taux nyei haaix dauh gorngv nor, my way or the highway orqc, mv joux waac naaiv hnamv daaih mbuo haih jiex mv joux waac nyei orqc, mbuo mienh lunx mv deix nor. Liuz mbuo yaac gorngv mienh waac gorngv zuqc longc noic yangh yie nyei jauv, zuqc longc noic yangh yie nyei jauv orqc. Weic zuqc maaih ziangh hoc haic mbuo gorngv naaiv orqc, mbuo gorngv my way the highway naaiv gorngv mbuo mienh hnamv jangx mbuo gorngv aqv naaic, mienh zuqc ei nyei hnyouv fai orqc, zuqc ei nyei hnyouv, ei nyei hnyouv nor mv duqv fai orqc. Se baac mbuo mangc gaax hnangv nor mingh fai orqc, mingh deix ganh nyungc deix orqc. Weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zoux nyei gong fai, mbuo zoux hnyouv fai, mbuo nyei relationship fai, mbuo nyei sienx fim fai orqc, maaih ziangh hoc mbuo zuqc yangh yaac longc noic dongh Ziouv paaiv mbuo yangh diuh jauv orqc. Mv zeiz gorngv mbuo mingh yangh buatc mienh yangh diuh jauv horpc, mbuo gan jienv mienh nyei zaux-mbiec mingh laaic gorngv tengx duqv mbuo naaic, tengx mv zuqc mbuo orqc. Mbuo mangc Ging-Sou se yiem Hipv^lu orqc, Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv yiemc lorz 12 yiemc. The book of Hebrew, chapter 12, verse 1 to 2 orqc. Ninh hnangv naaiv mbuox mbuo. So have you ever followed the footsteps of somebody before? While you're hunting, or when you go hiking, or any other times, have you ever followed someone, have ever someone lead you and you follow them? Mbuo duqv gan jiex mienh nyei fai? Mbuo mingh buonv orv ziangh hoc fai? Mbuo saauv gemh, saauv gemh oc, saauv lomc nyei ziangh hoc, mbuo duqv gan yietc dauh mienh, maaih dauh mienh duqv dorh jauv mbuo nyei fai? Mbuo caux ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo haiz ninh buonv orv haih haic, buonv duqv orv haic, buonv duqv orv hlo haic, mbuo yaac oix mingh caux ninh mbuo, gan jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo laengz dorh jauv mbuo, mbuo gan jienv ninh mbuo mingh oc, mbuo gan jienv ninh mbuo kaav nqaang mingh, mbuo duqv gan ninh mbuo jiex nyei fai? Fai mbuo yangh jauv exercise, nyorng mbong nziaauc fai, mingh yangh jauv nziaauc oc, mbuo mv hiuv duqv dorngx, mbuo heuc mienh dorh jauv mbuo, mbuo duqv gan jiex ninh mbuo nyei fai? Mbuo duqv lorz mienh dorh jauv mbuo nyei fai? Fai mbuo mbatc mbiauz mingh deix norm mungv nziaauc, mbuo yietc dauh norm lutv niouv oc, mienh dorh jauv mbuo, mbuo yaac gan jienv ninh mbuo mingh, mbuo duqv lorz mienh fai mbuo duqv gan ninh mbuo mv diuh jauv mingh fai? Mbuo duqv longc ninh mbuo dorh jauv nyei fai oc? So how was it when you ask someone to take you, to lead you, and you follow them? How was the balance on your footstep? How was your balance? Is it good? How's the road? How balanced was the one you are following? So hnangv nor mbuo hnamv mangc gaax, dongh mbuo heuc mienh dorh jauv mbuo naaiv, mv gunv mbuo mingh buonv orv, saauv gemh, saauv lomc fai, mingh deix norm mungv nziaauc fai, mbuo mingh jiex ninh mbuo dorh jauv mbuo fai, mingh mbatc mbiauz fai oc, mingh ndiev koiv fai, mienh dorh jauv mbuo fai, mingh yangh jauv fai hiking fai, mv gunv haaix nyungc baac, ninh mbuo dorh jauv mbuo ziangh hoc, mbuo gan jienv ninh mbuo mingh ziangh hoc, mbuo niouv lutv fai, yangh jauv gan jienv ninh mbuo kaav nqaang mingh fai? Mbuo mangc gaax mbuo nyungc mbuo yangh jauv hnangv nor, mbuo haiz hnangv nor, mbuo haiz mbuo faaux lomc haaix norm mbong juix nyei fai, haaix norm horngz mbiorqc nyei fai oc? Mbuo yangh jauv mbuo hiking haiz hnangv nor, mbuo buatc ninh mbuo dorh jauv mbuo, daaih ninh mbuo yangh jauv se buatc ninh mbuo yangh jauv, buatc ninh mbuo hungh hec bun ninh mbuo nyei fai? Liuz mbuo zaah mangc gaax mbuo ganh ni, mbuo gan jienv mingh mbuo haiz ninh jauv naaic buatc, se gorngv buatc hungh hec gorngv bun ninh mbuo, mbuo yangh jauv naaic haiz aqc bun mbuo fai, la'bieiv cou gau fai, jauv ngau gau fai, mbiorqc gau fai, yaac buatc ninh mbuo mingh duqv siepv nyei, mingh duqv nyei oc. Mbuo yietc zunc mv zaaic ninh mbuo ceix nyungc mbiorqc bun mbuo, mbong yaac ceix nyungc juix bun mbuo. Maaih camv nyungc ga'naaiv zungv torngv jienv mbuo ceix nyungc. Mbuo nyei balance caux ninh mbuo balance fih hnangv fih hnangv. Mbuo nyei qaqv caux ninh mbuo qaqv fih hnangv fih hnangv. Mbuo caaiv za'mbiec caux ninh mbuo caaiv za'mbiec naaic haiz fih hnangv fih hnangv. Mbuo dorh mingh wuov diuh jauv nyei oc, mbuo dorh horpc zuqc fih hnangv nyei, caux ninh mbuo fu ndongc henv, caux ninh mbuo maaih qaqv, caux ninh mbuo fih hnangv nyei maaih noic. Fai mbuo hnangv nor maaih fai mv maaih oc? Mbuo nyei Ging-Sou naaic hnangv naaiv mbuox mbuo, Therefore let us also, seeing we are surrounded by so great a cloud of witness, lay aside every weight and the sin which so easily entangle us, and let us run with patience the race that is set before us, looking to Jesus, the author and perfecter of faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising its shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Hnangv naaic mbuo oix maaih sorng-sengx mienh ndongc naaiv camv weih jienv mbuo. Mbuo siouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aah louc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bun. Mbuo mangc taux yiem hnoi mbuo Ging-Sou, mbuo dauh dauh, mbuo maaih mbuo ganh nyei jauv. We have our own road that is set before us. But we have one thing, our Lord Jesus Christ, our goal, which we keep our sight on. But we all have different road for each one of us. That's why when we go hunting, when we follow someone's footsteps, it's perfectly fine for them. They have a lot of balance. They're not tired, but we get so tired. We get so imbalanced because that road is not for us. It's not our road. Walk on the road that are marked for you. God has made that road just for you. Hnangv nor mbuo zuqc yangh dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv daaih bun mbuo wuov diuh jauv, mbuo nyei jauv, mbuo zuqc yangh diuh jauv. Yie mv haih yangh meih nyei jauv, yie mv haih gan meih gu'kuotv. Meih mv haih yangh nyei jauv, yie mv haih gan gu'kuotv. Zeiz nyei lorqc, diuh jauv meih gan duqv, meih yangh duqv nyei, meih haih kouv weic zuqc diuh jauv naaic mv puix zuqc bun meih yangh, mv zeiz meih nyei jauv. Yie meih qaqv yangh duqv mingh nyei mbong mv juix, mv baac meih haiz kouv gau, mbong juix gau, maiv qaqv faaux norm mbong. Meih yangh duqv nyei, meih haiz meih jauv mv mbiorqc, mv baac yie yangh jienv mingh haiz jauv mbiorqc gau mv fungc aqv. Mbuo nyei jauv ih daaih jauv mv fih hnangv. Tin-Hungh paaiv bun mbuo, Tin-Hungh zeix bun mbuo, yietc dauh zingh nyeic mv fih hnangv, yietc dauh nyei en-zingh mv fih hnangv, mbuo nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo mv zuqc mangc mienh, mbuo gorngv, Ov, dauh mienh naaiv banh zeic zoux mv saeng-eix longx haic, yie zuqc zuotc ninh zoux. Ninh zoux nyei gong longx haic, yie zuqc zuotc ninh zoux, lorz caux ninh zoux gong. Ninh taux nyei horqc dorngh, doqc nyei horqc dorngh, ninh doqc duqv hlang duqv nyaanh camv haic, yie zuqc ninh hoqc nyungc cuotv daaih. Tin-Hungh mv bun meih nyanc mingh mv bung, meih cong-mengh mingh mv duqv, meih doqc kang meih doqc mv haih mingh. Tin-Hungh bun meih doqc ga'nyuqc, meih doqc duqv mingh nyei. Mv gunv buatc ninh zoux gong duqv nyaanh camv gorx, meih mingh zuqc Tin-Hungh paaiv bun meih nyei zingh nyeic bung, meih doqc duqv mingh, meih zinh nyaanh maaih camv, meih mingh duqv. So you cannot walk on their road and they cannot walk on your road. Hnangv naaiv ninh mbuo mv haih yangh mbuo nyei jauv, ninh mbuo yaac mv haih mauv mbuo duqv nyei zingh nyeic, mbuo yaac mv haih mauv ninh mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mbuo mauv mv duqv, weic zuqc naaic mv zeiz mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo mv maaih noic fai mv maaih cong-mengh fai horc zorqv mv duqv benx mbuo nyei. Ninh mbuo yaac mv maaih noic yaac mv maaih cong-mengh zorqv duqv mbuo nyei haih benx ninh mbuo nyei, weic zuqc naaic mv zeiz ninh mbuo nyei. So how do you walk on the road that are made for you? Nyei hnangv nor mbuo hnangv naaiv haih yangh jauv, mbuo haih gan horpc mv diuh jauv, dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv bun mbuo nyei mv diuh jauv naaiv. Mbuo hnangv naaiv yangh, mbuo hnangv naaiv mingh duqv mv diuh jauv mingh duqv zaqc. Mbuo yaac hnangv naaiv hiuv duqv mv diuh jauv naaiv mbuo nyei jauv, dongh Tin-Hungh paaiv bun mbuo mv diuh jauv, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv. So fix your eye on Jesus, the author and the perfecter of your faith. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo zuqc bungx dingc, mangc dingc, dingc hnyouv mangc jienv Ziouv Yesu, gan jienv ninh nyei zaux-mbiec mingh, dongh zeix meih wuov dauh, dongh yunh nzoih nzengc wuov dauh, dongh meih bun meih nyei sienx fim maaih lamh kaux yaac maaih lamh hnamv wuov dauh. Meih mangc dingc ninh, meih gan ninh hnangv, meih ziouc haih lorz duqv buatc meih nyei jauv se haaix diuh jauv se benx meih nyei. Ninh paaiv diuh jauv daaih benx meih nyei. So when you fix your eye on Jesus, you want to know Him. You want to please Him. You want to serve Him. And you want to worship Him. And you want to live your life, and all you want is to glorify Him. If you fix your eye on your Lord Jesus Christ. That is what you feel. That is what in your faith. Se gorngv mbuo bungx dingc mbuo nyei m'zing, mangc dingc mbuo nyei m'zing, mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo dingc hnyouv Ziouv Yesu nor, mbuo nyei hnyouv maaih oix zoux horpc ninh nyei eix. Mbuo oix zoux horpc ninh nyei hnyouv, mbuo yaac gauh hiuv duqv ninh nyei eix naaic haaix nyungc, gauh hiuv duqv ninh gauh camv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac oix gauh longc nzengc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo maaih ziangh hoc caux jienv ninh juangc gong zoux, fu-sux ninh, liuc leiz ninh. Mbuo nyei hnyouv yaac oix baaix ninh nduqc dauh hnangv, oix ceng ninh nduqc dauh hnangv. Mbuo maaih nyei nyungc, mbuo dorh hietv jienv ninh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo oix bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Se gorngv mbuo mangc, mbuo buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc nor, mbuo maaih mv deix zungv yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz, maaih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo baaix ninh nduqc dauh hnangv, mbuo fu-sux ninh nduqc dauh hnangv. Mbuo maaih nyei nyungc mbuo an jienv ninh nza'hmien weic oix bun ninh mbuox duqv njang-laangc. So when you fix your eye on Jesus, you are not walking on other road, other people's road, to please them, but you are walking on your own road to please and glorify your Father, Lord Jesus Christ. Hnangv nor se gorngv mbuo mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo mangc ninh hnangv, mbuo dingc hnyouv ninh hnangv, mbuo gan ninh nyei jauv dongh ninh paaiv bun mbuo yangh wuov diuh jauv hnangv. Hnangv naaiv nor, mbuo mv mangc, mbuo yaac mv mangc yaac mv yangh dongh diex deix mienh nyei jauv aqv. Mv gunv mbuo buatc ninh mbuo, o, maengc buatc longx haic fai, kuh yiem haic fai, mbuo mv yangh ninh mbuo nyei jauv, mbuo gorngv mbuo please ninh mbuo, mbuo zoux daaih bun ninh mbuo a'hneiv fai buatc mbuo, o, mbuo yaac fih hnangv nyei caux ninh mbuo se duqv longx kuh yiem nyei, mbuo bun mienh duqv longx kuh yiem nyei oc. Naaiv zoux hoic mbuo nyei, hoic gaax mbuo nyei hnyouv, hoic gaax mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo yangh diuh jauv, mbuo zuotc, mbuo bun ninh mbuo duqv buatc, o, mbuo yaac zeiz kuh yiem nyei, mbuo yaac maaih nyaanh nyei, mbuo hmuangv doic nor, mbuo i hmuangv yaac daaih longx jiu tong longx nyei. Gorngv mbuo gan jienv diuh jauv mingh, mbuo nyei hnyouv mv haih maaih baengh orn. Mbuo zuqc yangh mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo nyei Tin-Hungh paaiv bun mbuo yangh diuh jauv wuov. Mbuo longc nzengc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc yangh diuh jauv daaih bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun ninh duqv njang-laangc. So what you add is, it will pull you, so what you will look at, it will pull you into that direction. So whatever you give attention to, your heart will follow and delight in them. Se gorngv mbuo mangc haaix nyungc, mbuo mangc haaix nyungc, mbuo m'zing mangc haaix nyungc fai mbuo hnyouv mangc haaix nyungc, nor dongh nyungc aqv baeng jienv mbuo hnyouv mingh bung ndau hnangv. Se gorngv mbuo m'zing mangc haaix nyungc, mbuo nyei m'zing yaac baeng jienv mbuo mingh bung ndau hnangv. Se gorngv mbuo nyei sienx fim mangc haaix nyungc, mbuo nyei sienx fim yaac baeng jienv mbuo mingh bung ndau hnangv. Se gorngv mbuo oix haaix nyungc oc, mbuo bun haaix nyungc ninh mbuo, bun haaix nyungc สำคัญ ninh mbuo oc, bun haaix nyungc attention ninh mbuo oc, bun ninh mbuo haaix nyungc mbuo nyei hnyouv, dongh nyungc baeng jienv mbuo nyei hnyouv mingh hnangv. Bun mbuo nyei hnyouv hanc jienv nyungc mingh hnangv oc. Mbuo nyei sienx fim hanc jienv mbuo nyungc mingh hnangv. Mbuo nyei m'zing hanc jienv nyungc mingh hnangv. Mv gunv haaix nyungc baac, mbuo nyei m'zing mangc haaix nyungc mbuo hanc haaix nyungc. Mbuo nyei hnyouv mangc haaix nyungc mbuo nyei hnyouv hanc haaix nyungc. Mbuo nyei sienx fim mangc haaix nyungc mbuo sienx fim hanc haaix nyungc. So we sometimes lose our focus on Jesus and focus on other people. When we focus on other people or things, we are trying to please them. Zeiz mv zeiz oc? Maaih ziangh hoc mbuo bungx piatv, mbuo mangc piatv nyei fai? Mbuo mangc mv buatc Ziouv Yesu. Mbuo nyei m'zing mv mangc ninh, mbuo nyei hnyouv mv mangc ninh, mbuo nyei sienx fim mv mangc ninh. Liuz mbuo bungx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei m'zing, mbuo sienx fim mangc mienh zoux mbuo nyei jauv, mangc mienh dorh mbuo nyei maengc. Mangc mienh dorh mbuo nyei maengc hnyouv hnangv jang gorngv, ninh mbuo yangh nyei jauv buatc puix duqv mbuo nyei hnyouv, puix duqv mbuo nyei m'zing, puix duqv mbuo nyei sienx fim, mbuo yaac oix duqv hnangv nor, mbuo zuotc jienv ninh mbuo mingh zoux. Se gorngv mbuo mangc ninh mbuo, mbuo zuotc ninh mbuo nor, mbuo oix gorngv please ninh mbuo, mbuo zoux bun ninh mbuo a'hneiv fai? Fai zoux nduov mbuo ganh a'hneiv fai oc? Mbuo zoux bun ninh mbuo a'hneiv. Zeiz mv zeiz? Mbuo buatc mienh niouv siang-lutv yaauc, truck, new car, big house. You wanna have big house. You wanna fancy car, big truck. Meih mv zuqc zoux daaih please ninh mbuo. Meih mv zuqc zoux bun ninh mbuo a'hneiv meih gorngv, Ov, yie cuotv mingh mv baac nyei, yie zatv nyei ndutv, ditv ditv, ninh mbuo hiuv duqv nyei nor, ndutv siang ndutv yaauc gorngv oc. Fai yie bieqc norm biauv nyei biauv hlo gorx, ndau jangv gorx, yie daaih hnangv ninh mbuo nor maaih nyei. Mbuo mv zeiz gorngv zoux bun mbuo a'hneiv kuh yiem, mv baac za'gengh yiem gorn mbuo zoux bun ninh mbuo a'hneiv, zoux bun ninh mbuo a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo zoux mbuo ganh a'hneiv nor, mbuo mv jienv deix jauv, mv jienv bun mbuo. When we try to please them, we have put them above and beyond Jesus. Mv gunv mbuo nyei maengc haaix dauh baac, hnangv nor dorngc baac, if we try to please them in our life, don't we put them above and beyond Jesus and above and beyond us and our family, our relationship? Se gorngv mbuo zoux bun ninh mbuo, bun ninh mbuo a'hneiv mbuo, mv gunv haaix dauh haaix nyungc baac, mbuo i hmuangv maiv jiu tong doic, mbuo buatc ninh mbuo i hmuangv jiu tong doic, mbuo zorqv ninh mbuo i hmuangv nyei jauv daaih zuotc mangc, mbuo mv zeiz zorqv ninh mbuo gauh hlang mbuo fai oc? Mbuo buatc ninh mbuo zinh nyaanh camv gong yaauc, mbuo zorqv ninh mbuo gong mangc zuotc, mbuo oix hnangv ninh mbuo nor yangh diuc jauv, mbuo mv zeiz zorqv ninh mbuo gauh สำคัญ mbuo. Mbuo zorqv ninh mbuo zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv. Gorngv mbuo zoux gong nyei naaiv jiu-baang oc, mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux weic m'dauh mienh, weic m'deix mienh oc, mbuo mv zeiz zoux weic Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv maaih noic mi'aqv. Mbuo mv maaih cong-mengh mi'aqv. Za'gengh mbuo gorngv mbuo zoux jiu-baang naaiv, mbuo daaih zoux mienh gox mienh, fin-saeng, fongc horc mienh, zorc qiex mienh, dorh nzung mienh, jiu-baang bieiv, daux gaux guanv. Se gorngv mbuo zoux, gorngv mbuo nyei hnyouv gorngv yie dingc daaih, yie zoux weic mv deix mienh, yie zoux weic mv dauh, mbuo zoux mv mingh, mbuo mv maaih noic. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo mv gaengh duqv zoux jiu-baang gong nyei deix, mbuo seix mangc gaax zien mv zien. Se gorngv mbuo duqv zoux jienv deix, mbuo seix mbuo mangc zaah mangc gaax zien mv zien. Se gorngv mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo zoux weic bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, mbuo bun ninh duqv njang-laangc, mbuo maaih noic yaac maaih qaqv yaac maaih cong-mengh daaih, mbuo zoux horpc ninh nyei eix. Se gorngv mbuo zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei eix, daaih zoux horpc nzengc dauh dauh sienx ninh nyei mienh mi'aqv, weic zuqc mbuo maaih yietc norm hnyouv, yietc norm sienx fim, mbuo zoux daaih bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux daaih horpc ninh. Mbuo mv zeiz zoux daaih horpc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz zoux daaih horpc mbuo nyei jiu-baang doic nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz zoux horpc mbuo nyei a'nziaauc doic nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz zoux horpc haaix dauh nyei hnyouv. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo se zoux horpc nzengc dauh dauh sienx ninh nyei. So no matter what you do or you cannot, no matter what you do, you cannot please others. You will never be good enough to them, no matter who it is. Might be your spouse, might be your kid, your parent, your relative, your cousin, your friend. It doesn't matter who. If you try to please them, you will never be good enough to them. You will never please them. You always try in your life hardest to be good to them, but you will never be good enough to them. Maiv gunv meih haaix dauh yaac baac, se gorngv mbuo zoux nyei mbuo mauv nyei, mbuo oix bun ninh mbuo a'hneiv mbuo, mbuo maiv haih zoux. Mv gunv mbuo maaih cong-mengh ndongc haaix, mv gunv mbuo ziangh duqv ndongc haaix nyei ndaauv, mbuo maaih nyaanh ndongc haaix nyei camv, mbuo maiv haih zoux daaih bun ninh mbuo a'hneiv mbuo. Za'gengh ninh mbuo buatc mbuo caux mbuo nziaauc ih zanc dangh orqc, ninh mbuo mv zeiz a'hneiv mbuo caux mbuo jiu tong ndorm mbuo. Mv gunv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox fai, mbuo nyei domh mienh fai mbuo fu'jueiv fai, mbuo nyei muoz-doic fai nziaauc doic fai, gorngv mbuo zoux daaih bun ninh mbuo a'hneiv mbuo, ninh mbuo maiv haih a'hneiv mbuo yietc liuz. Mbuo zoux mbuo nyei auv a'hneiv mbuo, ninh mbuo maiv haih duqv benx kuv nyei auv. Mbuo zoux mbuo nyei nqox a'hneiv mbuo, ninh mbuo maiv haih duqv benx kuv nyei nqox. Mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv a'hneiv mbuo, ninh mbuo maiv haih duqv benx, ninh mbuo maiv haih mature fai oc, maiv haih hlo benx domh mienh. Mbuo zoux mbuo domh mienh a'hneiv mbuo, ninh mv haih zoux kuv nyei domh mienh. Why is that? Mbuo horpc zuqc zoux mbuo domh mienh a'hneiv mbuo nyei oc. Mbuo zoux bun mbuo fu'jueiv a'hneiv mbuo nyei, bun muoz-doic a'hneiv mbuo, auv a'hneiv mbuo nyei. Zeiz nyei lorqc, mbuo zuqc zoux bun ninh a'hneiv mbuo, mv baac mbuo zuqc zoux bun yiem Tin-Hungh daaih wuov. Tin-Hungh njaaux mbuo zuqc hnamv mbuo domh mienh, zuqc dorh mbuo domh mienh hnangv haaix, mbuo zuqc hnangv wuov hnamv, mbuo zuqc hnangv wuov dorh. Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc hnangv naaiv zoux kuv nyei domh mienh bun taux mbuo fu'jueiv, bun mbuo guaax fun. Mbuo zuqc yiem Tin-Hungh wuov daaih, mbuo zuqc zoux hnangv haaix nor dorh ninh mbuo hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor hnamv ninh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Mbuo zoux ninh mbuo auv, ninh mbuo nqox, Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor hnamv mbuo nyei auv, hnangv nor dorh mbuo nyei auv, hnangv nor dorh mbuo nyei nqox, hnangv nor hnamv mbuo nyei nqox, hnangv nor taaih ninh mbuo. Mbuo zuqc yiem hnamv Ziouv Tin-Hungh wuov daaih, mbuo se haih zoux duqv puix yaac zoux duqv horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Ninh mbuo yaac mbuoqc duqv, mbuoqc duqv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo dorh ninh mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh wuov daaih. So you could only please Jesus. With faith you will please God. Hnangv naaiv bun mbuo duqv hiuv mbuo haih zoux duqv horpc yietc dauh hnangv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu hnangv. Hnangv naaiv mbuo nyei sienx fim haih bun mbuo nyei, longc mbuo sienx fim fu-sux mbuo Zaangc Diex, longc mbuo sienx fim ceng mbuo Ziouv Yesu, longc mbuo sienx fim fu-sux ninh, longc mbuo sienx fim hnamv ninh, mbuo haih zoux duqv horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv, mbuo nyei Ziouv Yesu hnangv. Se gorngv mbuo goux mbuo nyei jiu-baang, mbuo zoux mbuo jiu-baang gong, mbuo goux mbuo hmuangv doic, mbuo zoux domh mienh, zoux auv, zoux nqox, zoux fu'jueiv, zoux guaax fun, zoux domh mienh, zoux muoz-doic, nziaauc doic, mv baac se gorngv mbuo nyei hnamv, mbuo zoux mbuo oix bun Tin-Hungh a'hneiv fai oix please Tin-Hungh oc, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo ei jienv ninh eix zoux, mbuo haih zoux duqv horpc ninh mbuo. Gorngv mbuo mv ei Ziouv nyei eix zoux, mbuo zoux maiv haih horpc ninh mbuo. Ninh mbuo daaih gorngv meih zoux mv horpc zoux hnangv naaiv zoux, mv horpc zoux hnangv naaiv zoux oc. Mv baac mbuo ei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv zoux, mbuo mv haih zoux dorngc. Mbuo mv haih bun ninh mbuo ndortv hnyouv. Mbuo mv haih bun ninh mbuo mv maaih qaqv. Mv gunv ninh mbuo haaix dauh yiem mbuo nyei maengc, benx haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. So comparison is the thief of the joy in your faith. Where comparison began is the beginning of the end to your happiness. Gorngv mbuo mv duqv buangh mbuo zaah mangc ga'naaiv, mbuo mv duqv buangh mbuo hnamv mangc ga'naaiv. Comparison oc, beiv oc, comparison beiv. Beiv naaiv mbuo mangc mienh nyei maengc fai mbuo beiv mienh nyei maengc. Mbuo mangc mienh nyei maengc, gorngv mienh nyei maengc naaiv longx haic, jueiv longx haic, domh mienh longx haic, jaa-dingh longx haic, gong longx haic, mbuo dorh longx maengc beiv mbuo naaic, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc daaih mv maaih njien-youh aqv, maiv kouv ga'nyanc mv zeiz oc. Haiz maengc mv benx, maaih zeqc naanc, haaix nyungc yaac mv benx, fu'jueiv yaac mv benx oc, domh mienh yaac tengx mv duqv mbuo, muoz-doic yaac mv hnamv mbuo, leih go mbuo oc. Gunv haiz jiex jauv hnangv, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo domh mienh longx, fu'jueiv longx, muoz-doic camv, maiv zeqc naanc, maiv nyanc oc, hopv oc, haaix nyungc longx nzengc. Se gorngv mbuo maaih, mbuo compare oc, mbuo beiv taux ninh mbuo, mbuo yangh ninh mbuo nyei jauv, mv yangh mbuo nyei jauv. Nor se bun cing jiez gorn koiv diuh domh jauv daaih bun mbuo gaatv juotc, gorngv mbuo nyei maengc haih maaih duqv maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv, maaih njien-youh kuh yiem mbuo nyei hnyouv, buatc njien-youh nyei, gaatv guangc diuh jauv yiem mbuo nyei maengc aqv, gaatv nduqc diuh jauv yiem mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc mbuo haaix zanc yaac gan jienv mbuo zoux bieqc mingh kouv gauh zuqc ninh mbuo mv zaaix. Haaix zanc yaac haaix ndau juix gorngv, mbong juix gorngv, kouv gorngv, lomh mbiorqc gorngv, siex gorngv, mingh mv tong. Weic zuqc mbuo gan ninh mbuo mv zeiz gan mbuo nyei jauv. Weic zuqc mbuo mangc ninh mbuo, mbuo mv zeiz mangc Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo begin, mbuo compare ninh mbuo yiem mbuo nyei maengc. So walk on your highway and don't let people squeeze you into their mold. Hnangv nor mbuo zuqc yangh mbuo ganh nyei jauv, dongh Ziouv paaiv daaih bun mbuo yangh diuh jauv. Maiv dungx bun naaiv baamh gen, maiv dungx bun naaiv baamh gen nyei jauv, maiv dungx bun mienh nyei jaa-dingh longx fai mbuo buatc longx hmuangv doic longx yiem hmuangv longx fai dorh daaih hanc mbuo nyei hnyouv, hanc mbuo nyei m'zing, hanc mbuo nyei sienx fim, bun mbuo haih mingh yangh ninh mbuo nyei jauv. Yangh ninh mbuo jauv naaiv tengx mv duqv mbuo. Mbuo nyei zingh nyeic zingh hungh bun daaih mbuo mv fih hnangv. Meih mangc gaax meih caux mienh mv gunv haaix dauh baac, meih caux ninh mbuo fih hnangv fai mv fih hnangv. Zeiz hnangv lorqc, meih maaih norm ninh mbuo maaih norm, meih maaih m'zing ninh mbuo maaih m'zing, meih maaih mba'zorng ninh mbuo maaih mba'zorng nyei, meih maaih nza'baengx ninh mbuo maaih nza'baengx nyei, mv baac meih caux ninh mbuo mv fih hnangv. Zeiz hnangv lorqc, ninh mbuo buatc ninh mbuo yiem hmuangv longx gau, buatc haaix zanc ninh mbuo mv daaih hauv maiv hungh nor, how it show that oc. Maaih haaix dauh i hmuangv mv maaih gorngv bieqc hnyouv doic naaic, Haaix dauh sung duqv buoz gorngv duqv cuotv nyei fai? Yie mv sienx. Yie mv sienx gorngv yie hmuangv mienh maaih ziangh hoc gorngv maaih, maaih mv bieqc hnyouv doic mv maaih naaic, yie mv sienx. Gorngv mienh gorngv maaih deix mienh gorngv, o, ninh mbuo naaic mv butv qiex, mv butv qiex nyei mienh fai? Hnyouv mv betv nyei mienh fai? Yie hnamv daaih yie yaac mv sienx naaic. Maaih ziangh hoc ninh mbuo butv qiex nyei, maaih ziangh hoc ninh hnyouv betv nyei, mv baac mv nangc ndongc mbuo. Ninh mbuo hnyouv betv compare to mbuo, mbuo nyei tend ninh mbuo tiuv, still hnyouv betv. For them, ninh mbuo nyei, for that person, just two to us compared to us is 10 to them. It's different, not the same. Mv fih hnangv. Mbuo haaix dauh yaac maaih ปัญหา. Mbuo haaix dauh yaac mv maaih jiu tong. Even in relationship, mv gunv yiem haaix dorngx mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo nyei jaa-dingh. Maaih deix ninh mbuo i hmuangv buatc longx gorngv, buatc ninh mbuo zoux gong longx, buatc ninh mbuo kuh yiem gorngv, mv baac ninh mbuo zorqv zanc nzauh jienv za'heix ndortv gong, maiv nyaanh bun mbeu. I hmuangv zungv yiem biauv zoux daaih haiz kouv gorx zungv maiv noic bun doic. Mv baac ninh mbuo cuotv wuov naaiv mingh ninh mbuo zuqc zoux nyei seix longx bun mienh duqv mangc nyei, duqv buatc nyei. Ninh mbuo mv zeiz cuotv wuov nyungc mingh gorngv, o, meih nyei auv naaic hnangv naaiv hnangv naaiv oc. O, meih nyei nqox naaic hnangv naaiv hnangv naaiv oc. O, nyei domh mienh naaic hnangv naaiv hnangv naaiv oc. O, nyei fu'jueiv naaic hnangv naaiv hnangv naaiv oc. Ninh mbuo mv gorngv naaic nyei. Hnangv janx gorngv nor, if you don't have anything good to say, bite your tongue, bite your lip. In your relationship, in your family, in your churches. Se gorngv hnangv janx gorngv mbuo mv maaih longx nyei jauv gorngv bun taux mbuo nyei jaa fai mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox fai mbuo nyei jiu-baang fai mv gunv hnyouv baac, ngaatc jienv mbuo nyei mbietc duqv, mv dungx gorngv gauh longx jiex. Weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv naaiv mingh, mv gunv ninh mbuo i hmuangv fai ninh mbuo nyei muoz-doic fai ninh mbuo nziaauc doic fai, ninh mbuo mingh gorngv taux fai ninh mbuo mv maaih yaac nyei gorngv, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo zoux longx nyei jauv bun hnangv. Hnangv nor bun mienh yaac maaih lamh kaux, yaac maaih lamh hnamv, yaac zuotc ninh mbuo oc. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, gorngv ninh mbuo haaix zanc yaac mingh daaih hauv jienv mv bieqc hnyouv jienv, mienh mangc mienh mv taaih ninh mbuo, mienh maiv lamh kaux, muoz-doic maiv lamh kaux. Se gorngv mbuo i hmuangv mbuo cuotv mingh oc, mbuo haaix zanc yaac mingh hnamv dorn mienh haiz mbuo nzaaux mbuo nyei nqox, nzaaux mbuo nyei auv gorngv hnangv nor, mbuo nyei muoz-doic za'gengh hnamv mbuo deix, ninh mbuo maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv, weic zuqc ninh oix bun mbuo horpc doic, oix bun mbuo haih jiu tong doic. Yaac fih hnangv yie yiem mbuo jiu-baang, mbuo yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo haaix zanc cuotv mingh, o, mbuo jiu-baang naaic buatc maiv haaix nyungc tengx duqv mbuo zoux mv cuotv jienv hnangv oc. Mingh taux norm dorngx mangc hnamv jienv gorngv bun taux, o, mbuo jiu-baang naaiv mienh zoux gong camv haic, mienh camv haic, tengx duqv sienx fim camv haic. Mbuo hnangv nor gorngv, gorngv ninh mbuo gengh benx sienx Ziouv Tin-Hungh mienh aqv, ninh mbuo hnyouv maiv baengh orn, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang maiv qaqv qiemx zuqc gong-mienh, ninh mbuo tengx mbuo daux gaux hnangv. So as long as you are being true to what God has put you in your heart, don't look to the left and don't look to the right. Stay focused on your God. Stay in your world that God built for you to walk, to live in. Hnangv nor, haaix zanc yaac mbuo zuqc dingc hnyouv, yaac zuqc nzingx hnyouv nyei. Mangc dingc Ziouv Yesu, dongh Ziouv Tin-Hungh ninh paaiv haaix nyungc daaih yiem meih nyei maengc. Ninh paaiv auv yiem meih maengc, meih zuqc mbuoqc meih auv. Ninh paaiv nqox yiem meih, meih zuqc mbuoqc meih nqox. Ninh paaiv domh mienh yiem meih maengc, meih zuqc mbuoqc domh mienh. Ninh paaiv meih fu'jueiv yiem meih maengc, meih zuqc mbuoqc meih fu'jueiv. Ninh paaiv meih yiem taux norm jiu-baang, meih zuqc mbuoqc norm jiu-baang. Ninh paaiv meih zoux haaix nyungc gong, meih zuqc mbuoqc haaix nyungc gong. Meih zuqc dingc naaic, mv dungx mbungh mbienv mangc naaiv mangc wuov. Mangc dingc Ziouv Tin-Hungh, mangc dingc ninh nyei eix, mangc dingc meih nyei sienx fim gorngv, yie oix glorify nyei Tin-Hungh. Yie oix glorify ninh. Meih nyei sienx fim mauv daaih dingc daaih, meih zuqc ei naaic, meih zuqc mangc naaic. Meih maiv dungx namx naaic, maiv dungx suei naaic, oix zuqc maaih noic yiem naaic. Zoux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc maaih noic. Maiv gunv meih nyei relationship ndongc haaix longx, mv baac meih maiv maaih noic, meih nyei relationship maiv longx. Mv gunv meih domh mienh ndongc haaix longx, meih yaac maiv maaih noic, meih domh mienh maiv zoux kuv domh mienh. Se gorngv meih fu'jueiv, mv gunv meih domh fu'jueiv doqc sou ndongc haaix hnangv, ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv meih, mv baac meih maiv maaih noic yiem ninh maengc, ninh maiv haih zoux kuv longx fu'jueiv yiem meih maengc. Meih oix zuqc maaih noic, oix zuqc diev, oix zuqc bun meih nyei sienx fim hinc cuotv daaih gorngv, I glorify my Lord Jesus Christ, only Him. I will endure for Him. Whatever need, He will provide. I will fix my eye on Him. I will walk on the road that He built for me, not on other people's road, 'cause it's not my road. It may be comfortable for them, but it will not be comfortable for me. Whatever road my Lord Jesus Christ built for me, that I walk on, it makes me comfortable. It brings me peace. I am satisfied. Mbuo yietc zungv daux gaux.